Nah, kula-kula berataan, batamuan pulang kita lawan dua galuh, ada Aziza lawan Lydia di program Habar Banua TVRI. Jangan supan Bahasa Banjar. Nah, Habar Banua di TVRI Kalimantan Selatan lah, kula-kula lah, nang kaya kula tahu jua, ini adalah program yang khusus diolah gasan bubuhan pian, berita nang babahasa Banjar, bahasa kita saurangan. Bujur banar. Nah, rami banar kula-kula lah, di Ahad kamarin ini kami badua mangawani bubuhan pian pulang nang handak tahu kaya apa gerang habar-habarnya nang lagi tarjadi atau nang sudah tarjadi samingguan ngini di banua kita Kalimantan Selatan. Wan nang kaya biasa jua, di akhir segmen kaina kita handak baapa nih, Dia? Kita bepandiran, bekakisahan soal etos begawinya acil-acil nang ada di Pasar Terapung. Jadi kita nih kada melihat raminya di Pasar Terapung aja, tapi di situ ada prosesnya kenapa jadi acil-acil nang bajujualan. Habis itu jua kayapa prosesnya dari nang sidin balum bajualan, persiapan tuh kita harus tahu jua. Jangan nang umpat tahu aja ke Pasar Terapung orang acil-acil nang bajualan. Manukar aja kaya itu lah, manukar aja matu bulik. Tapi sebujurnya di balik itu kula-kula ai banyak banar kisahnya nang harus banar bubuhan pian tahu. Nah, pas banar kaina di akhir kita handak membahas hal nang ini, nang kawa jua jadi apa yo, acuan kita-kita nang anum-anum inilah supaya kawa maumpati perkembangan dari Pasar Terapung jua. Bujur banar. Nah, kini kita menghadirakan narasumber sosiolog yang memang meneliti tentang apa namanya Pasar Terapung, khususnya nang acil-acil tuh tadi. Bujur banar. Tapi kami handak mahabarakan dulu habar-habarnya di banua ngini. Jadi bubuhan pian jangan kemana-mana, tetap kawani kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah memadahi lah hitungannya di opening. Jadi kita handak mahabarakan habar-habar nang kajadian semingguan ngini di banua kita. Jadi habar nang penambayan, Zah. Lydia wan kula-kula Habar Banua, kita baalih ke habar nang panambayan lah, nang mambuka parjumpaan kita ngini. Habarnya mengenai MBG pina basi pambagiannya tuh jadi ditahan nih, Dia ai. Inggih, ini jua lagi rame banar habarnya di banua kita lah. Kagiatan makan bargizi gratis atawa disingkat MBG kula lah di SDN 1 Loktabat Utara, Kota Banjarbaru itu jadi takanal imbah ditamuakan makanan nang dibagi lawan murid itu babau nasi wan babuih jua. Babau basi, inggih. Buhan sakulah sudah manarik makanan nang kada pantas ngini supaya kada tamakan lawan muridnya. Inggih, ini harus sama-sama dihatiakan jua, Lydia lah, supaya kada lagi hal-hal nang tarjadi nang kawa jadi panyakit kaya itu gasan anak murid. Kita itihi habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Kegiatan makan bergizi gratis atau disingkat MBG di SDN 1 Loktabat Utara, Kota Banjarbaru, jadi takanal imbah ditamuakan makanan nang dibagi lawan murid babau basi wan babuih. Makanan nang babau basi ngitu ialah mi wan intalu. Kepala SDN 1 Loktabat Utara, Bapa Muhammad Muhransyah mamadahakan, buhan sakulah sudah manarik makanan yang kada pantas dimakan ngitu supaya kada dimakan ulih murid lawan sudah melaporakan ke Satuan Pemenuhan Pelayanan Gizi atawa SPPG Kalurahan Sungai Besar. Sidin bapadah bahwa pengambilan contoh makanan sudah digawi saban hari gasan pengawasan tarus lawan kaadaan MBG. Pas hari ngini, jumlah nang pina basi banyak banar ditanding lawan nang sumalam-sumalam. Bubuhan kuitan murid manggarunum imbah ada MBG nang basi. Seurang mama murid, Ibu Tati baharap supaya pangawasan matan buhan SPPG kawa labih taliti wan sabarataan supaya kajadian ngitu kada tabulik lagi. Sampai wayah ini, buhan sakulahan wan bubuhan nang bakapantingan lagi maadaakan panalitian lawan panyabab makanan basi ngitu, gasan mamastiakan kagiatan MBG tatap aman, sehat, wan baguna gasan sabarataan murid. Nah, kula-kula tadi sudah dihabarakan habar nang penambayan soal MBG tu tadi yang pina babau basi lah. Ini habar nang kedua lagi lah, kula-kula lah nih sama jua soal MBG, tapi sayang banar nang kali ini lain tentang habar basi, tentang habar keracunan, tapi habar sekalinya MBG, khususnya di Kota Banjarmasin, di Sekolah Luar Biasa Negeri 3 Banjarmasin, sekalinya belum sampai lagi MBG-nya. Belum sampai ke situ, Lydia. Bujur, belum terasai sekalinya. Nah, jadi kenang kaya apa habarnya lah, kenapa garang jadi sampai kada sampai lagi bubuhan SLB ini merasai MBG lah. Nah, gasan kula-kula berataan. Sudah ada 10 bulan, kagiatan makan bagizi gratis atawa MBG baluman sampai ka kelompok nang bujur-bujur mamarluakan. Nang kaya murid luar biasa di Sakolah Luar Biasa atawa SLB. Nang kaya SLB Negeri 3 Banjarmasin, maskipun sudah didata patugas, kagiatan ngini baluman sampai ka wadah buhannya. Katua SLBN 3 Banjarmasin, Ibu Septi Arianti baharap, kagiatan ngini sampai ka sakulah sidin marga banyak muridnya baasal matan kaluarga susah. Kagiatan makan bagizi gratis dinilai kawa mambari hasil nang bagus gasan mangganalakan murid. Kada hanya kasihatan, tapi jua gasan manambah semangat wan konsentrasi balajar. Dukungan jua datang matan bubuhan kuitan murid, buhannya himung pacangan ada kagiatan MBG ngini, lawan baharap hancap jadi sabagai usaha panambahan gizi kakanakan. Kagiatan makan bagizi gratis diharap akan kawa tabagi marata, tamasuk lawan buhan murid SLB. Panambahan gizi nang bagus parlu didukung lawan pambagian nang pas sasaran, jadwal nang pas waktunya, sarta pangawasan tatarusan supaya tujuan kagiatan ngini kawa sasuai lawan nang dikahandaki. Kula-kula habar banua sabarataan, kita baalih pulang imbah tadi sudah dihabarakan habarnya MBG samingguan ngini, Lydia lah. Ini habar mahimungi pulang, Lydia ai. Ujarnya ini ada gudang koperasi Merah Putih. Nah, kulala apa gerang gudang koperasi Merah Putih ngini? Jadi talu disa di Kabupaten Tapin ngitu manjadi nang panambayan mandapatakan gudang gasan bangunan koperasi Merah Putih. Nah, gudang ini tuh kainanya dimanfaatakan masyarakat gasan manjual hasil desanya. Inggih, jadi ini program hanyar, Lydia ai. Hanyar di talu disa tadi lah di Kabupaten Tapin. Imbah ini kena mudahan babanyak pulang desa-desanya nang kawa mendapatkan gudang koperasi Merah Putih ini. Bujur banar. Kita itihi habar nang sauting ini gasan bubuhan pian. Koperasi Merah Putih Desa Ayunan Papan melakukan pelatakan batu panambayan pambangunan gudang koperasi. Bangunan manjadi Koperasi Merah Putih di Kabupaten Tapin nang panambayan mandapatakan bangunan gudang. Bangunan gudang ngini dibangun di tanah ampun desa nang kawa dijangkau ulih masyarakat. Marga kainanya, bangunan ngini kawa dimanfaatakan Koperasi Merah Putih sabagai kantor atawa gudang gasan manjual hasil desa. Di Kabupaten Tapin, kainanya 135 Koperasi Merah Putih sacara bertahap pacang mambangun gudangnya saurang. Dandim 10.10 Tapin Letnan Kolonel Infantri Dimas Yama Putra mangatakan gudang ngini kainanya dimanfaatakan warga gasan manjual hasil desanya, baik kalawan sasama warga di desa maupun warga desa lainnya. Kagiatan ngini bagian mata agenda prioritas Presiden RI, nang batujuan mamparkuat pondasi ekonomi desa malalui 800 koperasi Merah Putih nang pacang dibangun di saluruh Indonesia. Nah, kula-kula habar banua masih sadikit habarnya kita sampaiakan, Lydia lah. Imbah ini masih banyak lagi gasan bubuhan pian handak tahu sambil mawadai, sambil mangawani kami badua di habar banua. Jangan kamana-mana, tetap di TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, terima kasih banyak pula lah masih menontoni kita edisi Dua Galuh di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jadi masih ada habar nang handak disampaiakan Ziza nih. Lakasi Za, apa habarnya Za? Nah, habar nang sauting ini Lydia wan kula-kula lah mengenai Banjarmasin itu menjadi kota nang paduli HAM. Nah, ujarnya kantor wilayah Kementerian HAM Provinsi Kalimantan Selatan itu kula lah bakomitmen mandukung tawujudnya kota Banjarmasin nang maju, sajahtara, wan jua berbasis panghormatan terhadap hak asasi manusia. Inggih, nang mana sama-sama kita itihi jua lah habarnya gasan bubuhan pian sabarataan. Komitmen gasan upaya mendukung meningkatakan kualitas pelayanan publik wan pengelolaan sumber daya manusia dairah supaya lebih optimal babasis penghormatan lawan hak asasi manusia. Kantor Wilayah Perwakilan Kementerian HAM Provinsi Kalimantan Selatan lawan Pemerintah Kota Banjarmasin menandatangani naskah kesepakatan bersama wan perjanjian kerjasama tentang hak asasi manusia menuju Kota Banjarmasin Peduli HAM. Kerjasama ngini menjadi langkah strategis dalam mewujudakan pemerintahan nang berorientasi lawan nilai-nilai hak asasi manusia wan membangun Kota Banjarmasin sebagai kota paduli HAM. Penandatanganan naskah kesepakatan wan perjanjian kerjasama ngini merupakan upaya gasan mendukung 22 program prioritas Kepala Daerah Kota Banjarmasin, khususnya dalam bidang pengembangan sumber daya manusia, peningkatan kualitas pelayanan publik, wan penghormatan hak asasi manusia. Melalui kegiatan ngini, Banjarmasin jadi pilot project sebagai kota peduli HAM di Kalimantan Selatan. Nah, kula-kula berataan tadi sudah dihabarakan habar lawan Ziza. Wahini kita beralih pulang ke Tanah Bumbu. Ke Tanah Bumbu pulang lah, Lydia. Jadi di habarnya di sini di Tanah Bumbu nih ada penghargaan. Jadi penghargaannya diberiakan ke ketiga kelompok. Tiga kelompok apa garang nih? Sekalinya di sini adalah tiga kelompok literasi. Tiga kelompok literasi yang ada di Tanah Bumbu. Jadi di sini habarnya lo, tiga kelompok pelaku baca tulis gambar atau ini disambat literasi di Kabupaten Tanah Bumbu nih lah diberi penghargaan matan pemerintah daerah. Jadi ketiga ngaran kelompoknya nih lah, nya TBM Cahaya Ilmu yang penambayan. Habis itu nang kedua tuh kelompok pegiat gambar bacerita wan kelompok pejuang literasi Tanah Bumbu atau singkatannya tuh Pelita. Han, kayak apa raminya lah proses penghargaan penyerahannya tuh tadi lawan pemerintah ke kelompok literasinya tuh tadi gasan buhan pian berataan. Panghargaan diunjuk wayah acara Lomba Literasi Beraksi 2025 di parkiran Bandara Basujud. Marga gawian buhannya salawas ngini nang mamajuakan minat baca di Kabupaten di Bumi Basujud. Katua Pejuang Literasi Tanah Bumbu, Ibu Irma Ningsih, himung banar kulihi panghargaan nang diunjuk lawan buhan pelaku literasi nang kaya bubuhannya. Ibu Irma mamadahakan bahwa salawas ngini buhannya salalu diumpatakan dalam bamamacam kagiatan nang diadakan ulih Dinas Parpustakaan wan Kaarsipan Tanah Bumbu. Sabagai pelaku literasi, inya himung banar lawan kagiatan lomba literasi beraksi. Kada hanya manganalakan literasi lawan sabuting tingkatan sakulah, tapi maumpatakan sabarataan tingkatan mulai SD sampai SMA. Diharapakan kagiatan kaya ngini rancak diadaakan saban tahun supaya kamajuan pambangunan literasi masyarakat kawa tarus batambah. Marga jumlah nang wahini masih sadikit wan parlu ditambah. Salain ngitu, Kapala Dinas Parpustakaan wan Kaarsipan Tanah Bumbu, Ibu Yulia Rahmadani mamadaakan acara ngini batujuan gasan manambahi kacangkalan wan kamampuan masyarakat di bidang bahasa, seni, sastra, wan budaya sarta manguatakan dasar pandidikan baadab. Sidin yakin hasilnya kawa mambaiki kalakuan masyarakat. Lomba literasi Kabupaten Tanah Bumbu ngini diadaakan salawas 6 hari di tiga wadah, mulai tanggal 13 sampai 18 Oktober 2025. Acara diisi lawan bamacam kagiatan mulai lomba, diskusi, palatihan, pilim, mandongeng, wan pawai literasi. Nah, kula-kula Habar Banua, kita menyambungi habarnya Lydia tadi lah mengenai acara literasi di Tanah Bumbu. Masih ada habar lanjutannya kula ai. Jadi ujarnya di acara ngitu tuh puluhan murid umpat lomba literasi beraksi ngini. Mulai dari SD, SMP, sampai SMA jua rami maumpati lomba literasi beraksi nang diadakan ulih Dinas Parpustakaan wan Kaarsipan Tanah Bumbu, itu di Studio Parpustakaan Gunung Tinggi Batulicin kula ai. Kagiatan itu mulai tanggal 13 sampai 18 Oktober 2025 semalam. Nah, rami banar Lydia lah, sudah kita semalam habarakan jua. Ini gasan bubuhan pian sabarataan. Lomba nang diumpati bubuhan murid ngini dibagi tiga kelompok. yaitu lomba membaca nyaring gasan murid SD, majalah dinding tiga dimensi gasan murid SMP, wan lomba maulah gambar literasi elektronik gasan murid SMA. Kegiatan ini ialah bagian lomba literasi Bepaksi 2025 nang diadakan matan tanggal 13 sampai 18 Oktober 2025. Ketua Dinas Perpustakaan wan Kearsipan Tanah Bumbu, Ibu Julia Ramadhani memadahakan, jumlah kegiatan ngini ada 10 uting, di antaranya diskusi bahagian penambayan, lomba mewarnai, diskusi pilim, mendongeng, lumba bakisah, wan pawai. Kegiatan ngini diadakan di dua wadah, selain di kantor Dinas Perpustakaan, jua di parkiran Bandara Barsujud Tanah Bumbu. Acara ngini maundang pembicara nang hebat. Tujuan kegiatan ngini menambahi kehebatan mengarang, menggambar, wan membaca. Nah, kula-kula berataan, jangan kemana-mana, masih ada habar nang handak kita sampaiakan lagi, sedikit lagi sampai kini kita menghadirkan narasumber, kita membahas apa yang kita janjiakan tadi, etos begawi di Pasar Terapung tadi. Nah, habis ini jangan kemana-mana dulu kula-kula lah, tetap lawan kita dua galuh di program Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bebahasa Banjar. Kula-kula Habar Banua sabarataan, masih mangawani bubuhan pian badua, lah, badua lawan kami maksudnya. Amun bubuhan pian banyak urangnya. Inggih. Atau bisa jua surangan. Ah, surangan jua lah. Tapi kita nih masih banyak lagi habarnya, Lydia lah, gasan mangawani bubuhan pian di Ahad kamarian ngini. Kita lanjutakan pulang habarnya, Lydia. Iya. Tadi kita sudah dari Kabupaten Tanah Bumbu, kita beralih pulang ke Kabupaten Tapin. Kabupaten Tapin. Jadi di sini yang dibahas ini tentang hama. Hama apa yo? Hama banih. Nah, jadi di sini lah gasan membasmi hama atau penyakit di banih lah, kula lah, urang nih nah nang tukang betanam pehumaan tuh tadi di Kalumpang lah mencobai menanam bibit banih nang belainan. Jadi mencobai nih hanyar nih, kira-kira mun bibitnya belain bagus kada? Bagus atau ada kada hamanya. Bujur banar. Karena tuh pang tadi penyakitnya urang behuma nih itu pang apa namanya? Hama. Harus tuh melawan tadi. Hama tuh tadi, bujur. Lydia. Nah, habis itu wahininya mencoba betanam lo, penambayan memakai bibit siam. Nah, habis itu nang selanjutnya betanam kedua memakai bibit IP 200 atau nang kita kenal tuh baras R. Baras R. Bujur. Nah, nang kayak apalah habarnya? Nah, gasan pian berataan. Imbah ada panyakit blas nang manjangkiti tanaman banih ampun petani Disa Kalumpang maulah buhannya mancari bamamacam cara gasan maatasinya. Misalnya mananam banih bibit balainan saban musim tanam, nang kaya wayah tanam panambayan mamakai bibit siam wan wayah tanam kadua mamakai bibit IP 200 atawa R. Cara ngini dianggap pas marga panyakit blas kada suah lagi ada di tanaman banih ampun buhan patani. Maskipun mamakai dua bibit nang balainan, tapi ongkosnya kurang labih haja. Saurang patani Disa Kalumpang, Bapa Wahid mamadahakan, mananam lawan dua bibit balainan ngini diadaakan gasan mahalangi hama lawan panyakit blas. Buhan patani baharap bantuan pamarintah nang kaya bibit, pupuk, lawan irigasi. Jadinya buhannya kawa batanam sampai tiga kali saban tahunnya. Kula-kula Habar Banua, kita baalih pulang lah ke habarnya nang lagi rami jua ngini, Lydia lah, manganai harga amas ujarnya itu sasar balarang. Uma, dasar bujur pang lah balarang dari Pian pina maumpati banar jua, Lydia lah. Inggih, bujuran, karena ulun melihat kada menungkar pang lah, melihat lah di habar-habar tuh benaik, bahkan kayak seminggu tuh bisa sampai 50.000. Ulun awal sekitar 2 minggu lalu masih di harga amasnya tuh 1.980.000, wahini tuh sudah parak 3 juta kaya itu, Lydia lah. Bujur, dua berapa kaya itu tuh nah. Nah, kula-kula, ini habarnya ujarnya sasar balarangnya harga amas dalam babarapa minggu terakhir ngini maulah minat masyarakat gasan batatukar amas ini sasain tinggi jua. Banyak masyarakat nang manjadiakan amas ini sabagai pilihan gasan tabungan wan gasan bainvestasi. Jadi, selain banaik jua kaya itu harganya lah, tapi kawa jua kaina gasan bainvestasi kaya itu nah. Nah, kaya apa garang harga amas nang sasain banaik ngini lah, kita itihi habarnya gasan bubuhan pian. Harga amas mancitak rekor hanyar di tahun 2025 lawan kenaikan menembus angka Rp2.428.000 sagramnya. Kenaikan harga ngini batampak lawan tingginya minat masyarakat batatukar amas. Banyak masyarakat nang manfaatakan momentum kenaikan ngini gasan bainvestasi gasan tabungan atawa bacicil amas. Pamimpin Cabang Pegadaian Banjarmasin, Faris Fauzan manyambat, tingginya minat masyarakat manukar amas dalam babarapa waktu tarakhir maulah stok amas sawat kosong. Tagal, pihaknya mamastiakan stok pacang kembali tasadia. Kenaikan harga amas dipicu lawan kondisi geopolitik global wan kakadapastian ekonomi. Di tangah situasi tasabut, amas tatap diminati masyarakat sebagai pilihan investasi nang dinilai aman gasan jangka panjang. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah mahabari sekalinya harga amasnya belarang, uma. Nah, habis itu sama pulang kita lah, baalih pulang ke Banjarmasin. Wahini habar soal bahan pokok. Bahan pokoknya kenapa, Lydia? Jadi gara-gara kirimannya saikit lah, kula lah, harga intalu belarang. Nah, tapi lomboknya bamurah karena banyak panennya. Oh. Nah, kaya itu hintalunya pulang nang belarang, uma, jaka lo murah berataan kaya itu, jangan nang larang-larang. Pasar murah kaya itu. Bujur banar. Nah, nih kaya apa kisahnya lah di lapangan lah, gasan kula-kula berataan kita itihi basamaan. Haraga sambako lagi kada manantu. Hal ngini tarjadi di pasar dairah Banjarmasin, nang kaya Pasar Antasari. Haraga lombok nang samalam sing larangan sampai 50.000 sakilonya, wahini haraganya bamurah banar. Wahini haraga lombok parawit hanya sakitar 25.000 sampai 28.000 sakilonya. Saurang padagang nang biasa dikiau Paman Jagung mamadahakan haraga lombok parawit nang bamurah ngini marga sing banyakan putikan lombok di dairah. Lawan taimbai babuah lawan di Jawa jadinya lombok balimpuar di pasar. Salain ngitu, haraga intalu malahan balarang. Wahini haraga intalu sakitar 31.000 sampai 32.000 sakilonya matan sabalumnya hanya 27.000. Saurang padagang intalu Bapak Ahmad mamadahakan, haraga intalu nang balarang ini marga kiriman matan bandar bakurang pada biasa. Amun samalam datang 100 ikat, wahini hanya bakisar antara 60 sampai 80 ikat haja. Maskipun haraga balarang, panjualan hintalu tatap laris, marga babanyak kaparluan masyarakat, tautama gasan kagiatan makan bagizi gratis atawa MBG nang lagi digawi. Diharapakan pamarintah kawa manjaga kalancaran kiriman matan Pulau Jawa, tautama parak habis tahun wayah kaparluan masyarakat babanyak. Nah, kula-kula berataan, sikit lagi habar nang handak kita sampaiakan lah. Nggih. Jangan baalih dulu, jangan ke mana-mana. Karena kita bekisahan, pokoknya kita bekisahan habis ini, jangan ditinggalakan kami. Karena ini ada yang handak lalu, intinya jangan ke mana-mana kula lah. Tetap di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bebahasa Banjar. Selamat datang di Kalimantan nan Kaya. Sebuah tanah idaman yang indah bagai permata khatulistiwa. Mari kita mengenal karya seni yang melambangkan keelokan. Beberapa batu yang ada sedikit sugestinya, pertama itu berlian untuk kesucian, yang kedua itu batu akik untuk kesehatan, yang ketiga jamrud kebijaksanaan, yang empat batu safir itu kemakmuran, rubi merah delima itu keagungan. Perhiasan yang tidak hanya memperindah penampilan, namun ia juga menghubungkan kita dengan akar budaya. Setiap sentuhan detail mencerminkan warisan dan tradisi kita. Hasil batu permata Martapura mempunyai ciri khas dan identitas tersendiri hasil tambang dari tanah Borneo, sehingga sangat dicintai oleh para turis domestik maupun mancanegara. Permata Borneo adalah bukti kekayaan ragam budaya. Mutu Manikam, kilau tradisi cinta negeri. Kula-kula Habar Banua sabarataan, masih mangawani bubuhan pian lah wan duo galuh jua. Kita handak mahabarakan habar nang terakhir nih kula, mengenai wadah hanyar jogging track ujarnya. Kita bisi wadah hanyar jogging track ini tapi di Kalurahan Loktabat Utara lah, Kolam Retensi Guntung Jingah. Nah, ini dirasmiakan oleh Wali Kota Banjarbaru kula ai, Erna Lisa Halaby. Kada hanya gasan pananggulangan banjir haja, kolam retensi ngini jua dibangun dengan fasilitas taman wan jogging tracknya di situ. Inggih. Wah, ini rame banar orang tiba-tiba jadi atlet bukah kaya itu lah. Bujur, jadi atlet bukah berataan lah. Asal jangan bukah dari kenyataannya lagi lah. Kita bukah di jogging tracknya Banjarbaru nang hanyar ngini. Ini infonya gasan bubuhan pian sabarataan. Kulam retensi Guntung Jingah di Kelurahan Loktabat Utara dirasmiakan ulih Wali Kota Banjarbaru, Erna Lisa Halaby. Selain dirancang gasan penanggulangan wan mariduksi banjir, kulam retensi ngini dibangun lawan fasilitas taman wan jogging track sehingga kawa dimanfaatakan gasan ulahraga wan rekreasi kalawan masyarakat. Jogging track diulah saluas 148 meter, mamakai bioteknologi. Kepala Dinas PUPR Kota Banjarbaru, Insinyur Eka Yulisda Akbari menyambat, pengerjaan kulam retensi Guntung Jingah ngini dimulai pada bulan Mei wan tuntung dalam waktu kurang 4 bulan dengan nilai kontrak 2,6 miliar rupiah melalui dana anggaran pendapatan wan belanja dairah atawa APBD 2025. Adapun kulam ngini baisian luas 2.161 meter persagi lawan volume tampung banyu 5.813 meter kubik. Pembangunan kulam retensi Guntung Jingah sudah 100% siap pakai ulih warga. Kula-kula Habar Banua sabarataan, tuntung sudah kita mahabarakan lah Lydia lah. Tadi kurang lebih ada sepuluhan berita Lydia lah gasan bubuhan pian supaya semakin tahu wan kanal lawan banua kita nih. Betul. Update kisahnya leh. Update, bujur. Nah, habis ini kula-kula lah kita langsung kita bepandiran. Kita hadirakan langsung narasumber antropolog dari Universitas Lambung Mangkurat. Kita betetakun soal etos pegawiannya acil-acil nang ada di Pasar Terapung. Jadi kayak yang jar ulun kita di awal tadi, kada cuman tahu kayak apa garang raminya, uniknya Pasar Terapung, tapi kita melihat bekekisahan prosesnya dari nang barang kadada, dari nang baandakan di jukung tuh tadi. Sampai jadi barang jualan gitu lah. Nah, gasan bubuhan pian jangan ke mana-mana. Kita satumat lagi babulik pulang mengawani bubuhan pian tetap di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, betemuan pulang kita di program Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, nang kayak tadi kita padahiakan di awal-awalan lah kita membuka program ini Habar Banua nih, kita kena bekekisahan soal bebinian, etos begawi bebinian nah, yang ada di Pasar Terapung. Pasar Terapung, Lydia. Bujur. Nang di mana Pasar Terapung ini terkenal banar lah kayak destinasi tujuan utama amunnya orang tuh bejalanan ke Kalimantan Selatan, khususnya Banjarmasin. Amun kada ke Pasar Terapung, balum ke Banjarmasin. Bujur banar. Nah, tapi uniknya di sini kita maitihi lah, amunnya orang bejualan Pasar Terapung tuh rata-rata bubuhan paacilan. Bujur. Acil-acil, kena hitungannya nya bejujualannya banyak. Habis itu kena nya yang khas banar. Macam lah. Bujur bapantun jua. Bapantunnya ciri khasnya. Bujur. Nah, habis ini kena kita betetakun-takun lawan narasumber kita yang spesialisnya banar. Bujur banar. Kena kita betakun apa garang budaya mempengaruhi faktornya kenapa garang jadi acil-acil banyak berataan nang bejujualan nih kayak itu. Nah, jadi kan unik lah Pasar Terapung nih di atas sungai, nya baisukan, Bejualannya jua. Bejualan banyak tuh acil-acil kayaknya kadada nang abah-abah, bapak-bapak tuh, paman-paman. Ada emang menggani ija lah, menggani bini bejualan ya lo. Nah, kula-kula Habar Banua sabarataan, pas banar nang kaya sudah Lydia padahi lah, kita sudah kehadiran narasumber di Ahad kamarian ini wan Ibu Sri Hidayati, sosiolog Universitas Lambung Mangkurat kula ai. Ibu, apa habar pian? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat, Bu lah. Himung banar nah kami kawa didatangi lawan pian, langsung kita handak membahas. bahas, Lydia. Alhamdulillah. Penasaran banar mengenai kayapa garang cara begawiannya bubuhan acil pasar terapung ini. Etos begawinya tuh. Inggih, sudah mulai wayah bahari jua, Bu lah. Inggih, inggih. Ini pas banar nih, kita bepanderan acil-acil nih. Karena nih lagi naik jua pang diskusi-diskusi tentang bebinian bausaha. Inggih, bujur. Kita maangkat ya acil-acil nang selama ini tuh kada pernah dilihat. Jadi pas banar nih kita melihat mereka kan sama ini orang-orang tuh lebih suka melihat nang babinian nang bausaha nang sudah sugih-sugih di TV. Nah, ini saatnya kita melihat bahwa sebujurnya sudah lama ada semangat begawi, jar urang tuh etos begawi perempuan, bebinian urang Banjar. Wayahnya dari pasar terapung ini, Lydia lah. Inggih, itu salah satu contohnya pang. Inggih. Inggih. Nah, Bu, kan pasar terapung ini adalah ikon budayanya Kalimantan Selatan kaya itu, Bu lah. Tapi kita nih handak melihat dari sisi pian, dari sisi antropologinya, dari kacamata pian, kaya itu nah, Bu, kayapa garang pian melihat sebenarnya makna sosial wan budaya dari pasar terapung ini gasan masyarakat Banjar. Inggih. Kalau kita bepander di mana gerang pasar terapung itulah, mun nang wilayahnya itu adalah sungai. Jadi mun kita bakisah tentang babinian, acil-acil itu nang tinggal di wilayah sungai, di masyarakat sungai. Nah, karakter masyarakat sungai ini itu di kita itu terbentuk selain inya betani, pintar bausaha. Jadi bebinian Banjar tuh pintar batani jua, bausaha jua. Jadi terlihat di dalam karakter-karakter acil-acil yang di sana. Nah, pasar terapung ini kan semacam modelnya lah. Di situ mereka kelihatan, wujud dirinya kelihatan, mereka bertemu lawan orang, bertemu dengan para pembeli. Nah, maka kalau kita bekisah kembali lagi, kita bekisah ya tentang bini-bini di sana itu. Mun baisukan kan orang batani kaya apa lah, bangun sungsung. Kada ada pang nang kaya kita binian di kota ni bangun jam 10 malandau, jam 12. Kada ada malandau. Malandau kada kawa betani lah. Kawa, pamali di sana tuh. Pokoknya nang bebinian tuh sabalum ayam jantan bekokok sudah bangunnya badahulu. Oh, harus sudah bangun, Bu lah. Nah, jadi pamandiran mun kada kita kada rajin, bebinian kada begawi, kada, nah, kada kuat, kada keras begawi itu jadi sesuatu nang jadi urang tuh istilahnya sesambatan urang. Nah, itu tuh yang dinamakan juga budaya kita. Satu sisi kita memang pekerja keras, bebinian petani di masyarakat Sungai Banjar tuh seorang pekerja keras. Habis itu inya sungsung sebelum subuh sudah begawi, habis itu inya sidin-sidin lah, sidin-sidin tuh pulang menyiapakan sebelum pasar terapung. Manyusuni, nah, manyusuni tunggal bigian, sidin. Habis itu bakayuh pulang. Ih, bakayuh ke pasar lah, basubuhan hari. Ke pasar. Nah, amun kena di pasar terapung itu kada payu, sidin bakayuh pulang lalungkangan rumah-rumah tu menjaja pulang. Dari rumah ke rumah jua, tapi jalur sungai, Lydia ai. Maumpati sungai, arus sungai. Nah, sudah tuntung bulik ka rumah sidin ka pahumaan pulang. Nah, so itu sebenarnya lah mun kita lihati bujur-bujur itu sebenarnya menjadi contoh untuk kita seberataan bahwa sebenarnya semangat begawi itu sudah termakna, sudah terlihat di masyarakat. Ini bagus banar pang ini kita ungkapkan kembali bahwa karakter itu menjadi sebuah, di urang Banjar tuh, tradisi lokal, budaya lokal yang memang patut kita harus hargai. Bujur. Dan dijadikan contoh ini kan. Nggih. Bebinian pekerja keras. Masya Allah. Contoh sebujurannya. Kami menyentuh acil pasar terapung. Bujur banar. Nah, kula-kula, mungkin kula-kula ada yang betakun jua kayak yang tadi kita pembuka lah, di pasar terapung tuh banyak bubuhan paacilan nang bajualan, Bunda ai. Nah, kira-kira tuh faktor atau budaya apa jadi bubuhan acil-acil nang bajualan, kenapa kayak kada bubuhan paman-paman, Bu, anu, Bunda? Itu sebujurannya jar urang tuh lah ada apa tuh nah, gender jar urang, partisipasi gender. Jadi ada keseimbangan antara laki lawan bini di rumah tangga. Mun kita kan melihat, oh, bininya aja dilihat. Padahal sebenarnya laki sidin pun behimat jua. Mungkin waktu bini sidin bejaja, laki bedahulu ka pahumaan. Inggih. Atau laki nang manjaga anak dulu kah, ya kalo. Nah, habis sidin tuntung, hanyar pulang betemu di pahumaan, hanyar pulang bulik ka rumah. Tapi ya, sebelum sidin tu ke pasar, maulahakan kupi dulu. Oh, melayani keluarga dulu lah, Bunda lah. Lalaki sidin maulahakan kupi dulu. Habis sudah anu, pisang goreng gagodoh di atas meja sudah betata. Nah, sidin hanyar ayu ja tulak kam, kaya itu. Jadi sudah bebagi badahulu. Inggih. Kaya itu. Inggih. Padahal bagus banar itu sebujurannya untuk menjadi wisata edukasi. Nah, jadi kita tuh kada hanya datang ke Pasar Terapung manukar wadai bulik, kada, tapi baumpat di rumah sidin tuh nah, menginap kah semalam melihat kegiatan sidin. Oh, umpat. Inggih. Itu lebih menarik banar sebenarnya dijual lawan pariwisata. Kada hanya sekedar datang, umpat jua bekayuh, umpat jua menyusuni nah, umpat jua. Bujur. Jadi itu tahu kegiatan yang dasar bujur masih ada sampai wayah ini kaya itu lah. Nah, itu nah. Mun itu sebujurannya masih dilakuakan sampai wayah ini sama acil-acil Pasar Terapung itu. Ulun gin mah jaka kada haur banar, handak banar umpat sidin tuh, umpat jua beguring di rumah sidin, menyusuni buah, menyusuni apa. Itu kan kena biasanya laki-laki sidin pang nang maantarakan, kan inya kan sebelum disusun tuh sudah ada buah, sudah ada sayur. Nah, biasanya laki-laki sidin tuh sudah menyiapakan, jadi sidin tinggal menyusunnya. Jadi menggani menyusuni jua rasanya jua kaya itu jua. Jadi pian ini langsung anu jua melihat langsung aktivitasnya kaya itu pula. Hanya mun ketel dulu, mun handak nang Pasar Terapung, melihat sidin keluar dari anu, dari handil apa, nah, keluar acil-acil masih banar. Bujur. Maka perjalanan itu jauh lih di air, coba betakon ada yang sampai 3 sampai 4 jam, ada yang mulai jauh hari jua bulah, mulai malamnya kah sidin sudah bakayuh sampai supaya sampai di Pasar Terapung itu. Belum lagi mun takana hari hujan dan lain-lain, panasnya kaya itulah hitungannya. Berarti kaya kita-kita nih rancaknya tuh melihat, oh, ini Pasar Terapung, tapi jarang yang tahu kaya apa gerang prosesnya, nah, bagian besesiap dan lain-lainnya. Itu nang lagi tren banar wahini wisata melihat kaya apa prosesnya, kada hanya sekedar melihat jadi nang di panggung atau jadi nang di pas inya bekegiatan hari itu bulik, kada. Wahini urang itu nang dijual urang di negara-negara urang. Inggih, jadi ada wisata edukasinya jua tadi dia lah. Berarti harusnya nih ke depannya kaya itulah, mudahan kena ada inovasi hanyar kah bulah gasan Pasar Terapung kita supaya semakin kawa diminati nah kula-kula, ada nang hanyar pulang kaya itu pula. Lawan semangat etos begawinya tuh tadi nah supaya tetap dicontoh, itu yang paling penting tuh tadi Bunda lah. Inggih, inggih. Wah, rame banar berarti lah. Nah, kaya itu. Inggih, tapi amunnya pian melihat nilai-nilai apa gerang, Bunda, yang paling dipegang lawan acil-acil Pasar Terapung nih mengenai tadi rutinitas kesehariannya sampai baanu Pasar Terapung yang kawa dicontoh lawan masyarakat urang Banjar kaya kita-kita nih nang anum-anum jua kaya itu, Bunda. Inggih. Ada solidaritas perempuan gitu ya. Solidaritas babinian, solidaritas acil-acil itu pertama. Jadi solidaritas itu sidin-sidin tuh kada hanya jua bekayuh sorangan, tapi bekayuh lawan kakawanan. Oh, inggih, bujur, baimbaian. Inggih. Kena mun misal, ih, pina banyak kah ikam lah hari ini saya anu sayur, ih, anu mun anu tuh mun kada habis gasan aku ja kena lah. Nah, bahurupan. Habis tu jua ada jua, ih, ja aku pinjami buahku kena dulu lah, kena ikam, kaya itu jua. Jadi ada solidaritas nang sudah terakar lah. Inggih, bujur. Nah, solidaritas terakar itu karena ada kepercayaan. Mun urang bahasa Inggrisnya trust, jar urang. Inggih. Ada trustnya. Jadi sudah percaya. Karena acil-acil itu kan tinggal di wilayah pedesaan nang orang kenal saling kenal. Inggih, bujur. Nah. Nang apa yo, pergaulannya tuh kah betamu tiap hari, rakat. Nah, rakat, rakat. Jadi inya rakat, inya percaya, habis itu memiliki keinginan cita-cita yang sama, etos kerja yang sama, semangat begawi yang sama. Kenapa kada kita gawi sama-sama jua? Nah, jadi kan kita lihat tuh semangat bekayuh sidin dari jam berapa beramian, itu kan contoh kita juga untuk berkomunitas. Bujur. Nah, jadi kada ada lagi istilah behiri-hirian buhannya tuh lah. Sudah dasar bujur rakat tadi tuh Lydia. Baimbai, tulak baimbai, bulik baimbai, mun kada habis bebagi kaya itulah. Jadinya ada solidaritas. Inggih. Kemudian itu kepercayaan inya. Nah, itu tuh alami jalannya, alami. Jar urang tu mun nang teori sosiologi tu ada bepadah urang tu bejalannya tu mekanik alami ja. Kadada nang istilah alami tu pang. Harus kaini kadada, rasa nyaman ja. Kita kaini kadada kaitu, dasar mangalir aja tadi lah. Dasar bujur murni nang kaitu pang sudah adanya bubuhan acil-acil Pasar Terapung ini. Jadi jar pian tadi lo, nak bakayuh 2 jam, bakayuh 3 jam, kada barasa mun rami-rami. Bujur, mun manyurangan lucut jua pang. Aja. Kada barasa. Nggih, Bunda, ulun handak betakun lagi. Bunda selaku bahasanya sosiolog yang memang mempelajari dan mengamati khususnya tentang acil-acil yang di Pasar Terapung. Menurut pian tuh wahini nih kaya apa perkembangan Pasar Terapung yang ada nih, eksistensinya kaya apa? Lawan wahini kan sistem pembayaran digital, urang-urang bahasanya datangan dari luar tuh kada nang urang lokal haja, tapi banyak nang bule-bule kaya itu, nang belum tentu duitnya sama kaya di wadah kita, kaya itu tuh nah lo. Nah, itu kena kaya apa? Habis itu, di sini kan banyak acil-acil yang bejual, itu bisa lah disambat acil-acil ini sebagai pahlawan ekonomi keluarga. Karena bahasanya yang memang prosesnya kan panjang lah, Bunda lah, dari jam 1 subuh, dari menatai, maharagu anu jua anak, maharagu laki, dapat ridhonya laki dulu kisahnya nih, hanyar tulak kaya itu. Nah, kaya apa menurut pandangan pian, Bunda? Yang panjang banar lah pertanyaan anu pian nah. Yang pertama tadi kan kaya apa kelanjutan kebertahanannya acil-acil Pasar Terapung. Ini nang menjadi diskusi utama kita pang oleh para sosiolog, antropolog ya, khususnya yang di Kalimantan Selatan, yang bagaimana generasi penerus ini terlihat kurang untuk meneruskannya. Nah, maka kita ini lawan bubuhan kami lah, itu bagaimana mereka ini kelihatan dulu eksistensinya. Nah, acil-acil ini yang jelas harus bisa bersuara dulu. Yang kita jadi dari belakang mendorong acil-acil ini untuk bisa berdiskusi dengan mengenai mereka sendiri, itu sih yang utamanya. Nah, lalu kalau kita generasi penerus bagaimana? Generasi penerus seperti kita-kita ini, hal ini yang seperti contoh yang saat ini adalah generasi penerus bisa lakukan. Tapi kalau misalnya di daerah sana, itu nanti yang harus lebih jauh lah kita dalami kayak apa menyelamatkan Pasar Terapung ini, khususnya acil-acil ya. Nah, kalau kita bepandir yang tentang cara pembayaran, ini nang unik, unik banar lah, karena kan ada satu sisi, acil-acil itu sudah ada karakter budaya lah. Inggih. Mereka itu yang memang sidin-sidin tuh sebujurannya lawan nang digital apa tuh sidin ngalih. Karena trust itu, trust ya. Mun digital tuh satu sisi tuh mereka perempuan-perempuan ini, bebinian-bebinian banyak nang gaptek. Itu sudah penelitian dunia sudah bahwa perempuan-perempuan itu lebih susah, lebih tangalih pada lelakian untuk memahami teknologi. Nah, seluruh dunia sudah, kada acil-acil Pasar Terapung aja. Seduniaan. Inggih, seduniaan sudah. Nah, sebab itu kenapa untuk pihak-pihak perbankan, nang perbankan itu nang istilahnya itu khusus untuk UMKM, inya pasti menomorsatukan perempuan UMKM. Nggih, masih itu. Jadi kalau kita teliti, tidak memang kemampuan untuk mengakses teknologi itu perempuan lah, kada hanya acil-acil tuh memang mengalami, masih tangalih lah, tangalih dikit. Nggih, tangalih dikit. Nah, jadi saya itu kada samunyaan acil-acil tuh pakai QRIS. QRIS, oh, iya. Dasar kada sabarataan kawa jua kaya itu pula. Inggih, inggih, inggih. Paling di awal-awalnya, abis itu ngalih. Nah, ini jua satu sisi bahwa nang penerus sidin-sidin tuh nah, kada mengganai. Nah, jaka diganai kah mama, dilajari pulang, atau satu sisi kada usah, untuk nang keuangannya tuh nah, langsung anaknya nang menghandle. Menghandle, bujur. Inggih, lain sidin. Karena kasihan jua sidin, nang maulah kopi sidin, nang manyusuni sidin, nang maurus QRIS sidin jua kan maras jua. Minik kepala. Inggih, inggih, inggih. Inggih, inggih. Nah, mun nang kita, memang tuh pahlawan pang sidin-sidin tuh dalam keluarga, pahlawan. Juga di dalam ini kan lagi rami jua isu ketahanan pangan. Nah, inggih, inggih. Nah, sidin tuh sebenarnya sosok nang terlihat kalau kita ingin mengangkat isu ketahanan pangan, perempuan tuh ada di situ, di baliknya. Nang menjaga kaya itu. Inggih, kaya apa? Mun kada laki bini, mun kada bini nang handle mun kada bisa jalan untuk anu gawian di pehumaan nih. Oh, inggih, bujur. Harus ada laki bini nang, iya. Ibaratkan jukung ini kada kawa bakayuh amunnya kayuhannya sebuting haja ya. Inggih, inggih. Nah, ya itu. Bujur. Ma, luar biasa sidin menjelaskannya panjang. Inggih, tapi kita langsung paham kayak itu, Lydia. Kebayang, oh, inggih, kayak ini. Bujur, gambaran-gambarannya. Jadi bagus banar pemandangan kita hari ini. Kita menelisik ke dalam kehidupan yang biasa kita lihat itu Sabtu Minggu aja. Sabtu Minggu kita lihat paling sajam bulik. Padahal di dalamnya banyak kisah yang bisa kita urai. Kita tahu jua, Lydia lah. Dan sebagai contoh tuh tadi pang, gasan nang anum-anum khususnya kayak kita-kita nih. Karena bujur wahini kekanakan lah. Kayak kita-kita nih kada berusaha aja, kita nih sering belandung bangun siang. Landung bangunnya kena kesiangan apa sawat uma dulu. Oh, nak bangun nak, siang sudah. Sawat uma ayat cinta dulu lah. Umanya dulu ya Allah, hai kayak itu pang. Tapi makanya nih harus memang kita lihat di banar, makanya syukur banar hari ini Habar Banua maangkat judulnya lah, temanya, etos begawinya Pak Acil-acil yang ada di Pasar Terapung. Pasar Terapung. Jadi kada orang nih melihat Pasar Terapungnya aja sebagai ikon yang bahasanya amunnya kada Pasar Terapung kada afdol ke Banjarmasin atau Kalsel, tapi melihat di sini nah bagian kehidupan tradisi di budaya dalamnya kayak itulah di belakangnya ini perjuangan acil-acil Pasar Terapung ini mempertahankan budaya kita kayak itu, Bu lah. Inggih. Tadi kan berarti acil-acil Pasar Terapung ini tetap hari-hari jua berjualan. Inggih, inggih. Kada mesti setiap Sabtu Minggu di Pasar Terapung. Inggih. Karena itu kegiatan anu sudah nang sudah rutinitas sidin. Inggih, rutinitas sidin dasar hari-hari. Ya, karena tadi bajaja dari rumah ke rumah, tetap pokoknya balarut jua kayak itu. Balarut, inggih. Inggih, bakayuh jua. Nah, tapi tadi kita membahas Bunda mengenai apa yo pembayaran digital tadi kan, Lydia lah. Menurut pandangan pian, pelihat pian, nah wayah ini tuh Pasar Terapung ini kan kita nih apa yo lagi di dunia yang lagi marak-maraknya lawan dunia digital, pasar online. Kada lagi kita tuh apa berdampingan lawan pasar-pasar nang ada di banua ini tradisional, tapi jua sudah apa memasuki ranahnya serba teknologi. Online jar berataan. Online sabarataan kayak itu. Nah, kayak apa pian melihat apakah masyarakat nih masih terbuka kah atau masih melihat kah lawan bubuhan acil-acil Pasar Terapung ini atau sudah kurang kah minatnya kayak itu karena sudah ada apa yo gejolak dari perdigitalan ini. Bujur. Kayak itu, Takananya bahkan kayak pasar tradisional aja tuh ini mulai kada rami lagi, Bunda lah, apalagi bahasa nang kayak Pasar Terapung nang kita melihat tuh arahnya jauh, harus bekelotok, harus apa, nah, kayak apa menurut pian pandangan? Itu malah daya anu, malah papikatnya jauh itu. Papikat urang ke sana. Oh, ke sana itu subuh. Nah, itu yang menarik. Habis itu kan lain mun negara lain, ada salah satu negara Asia yang luar biasa lah. Jukungnya tuh nah tapatak sampai kada kapan sungainya tuh surut, hakun aja orang manunjul karena ada orang bajual anu pemasakan, orang pemasakan yang nyaman di situ. Nah, itu sebenarnya jua kawa jua kita di Pasar Terapung kita olahkan spot hanyar. Diterapakan kayak itu. Inggih. Misalnya di sana ada nang bisa pintar memasak soto Banjar. Jadi dikaitakan lawan kegiatan lain kayak itu. Jar ulun tadi ya kalau mun kita ke sana aja kena orang tuh habis dah bulik. Tapi mun orang di sana kita bisa belajar memasak apa nang asli sana, habis itu bisa menganyam, diulahkan spot-spot hanyar jadi inya begana lagi di situ. Jadi kada hanya sekadar menukari barang-barang acil aja. Acil-acil pun harus jua diajari nang bisa berjual kada hanya sayur, wadai, wadai, wadai nang kayak apa. Inggih. Habis itu acil-acil jua dilajari jua berkomunikasi nang baik. Nah, karena kalau itu lambat laun bisa nanti yang namanya budaya ataupun lokal itu tetap berasimilasi dengan yang baru. Jadi dengan dunia yang postmodern sekarang, wayah ini nih nanti bisa hanya itu perlu kita masukin hal-hal yang baik dulu. Nah, jadi kan ada tuh sebelum nang ulun ini ada bepasan tuh antropolog, anu Bu Sri tolong pang kena tuh mun kawa tuh padahakan jua pendapat kita baiknya tuh ada anu warung apakah di situ, warung uleh-uleh apakah nang dibawa ke sana, habis itu kegiatan apakah, belajar madihin kah di situ, belajar balamut kah, tasarah aja. Jadi menambah urang balawas di sana. Inggih, ada jadi menarik nang kayak itu lah, experience nang banyak kawa dicobai di Pasar Terapung. Jadi itu pang nang kita jua usulakan lawan pemerintah. Oh, memang ada sidin-sidin yang memang memiliki kapasitas bergerak di situ lah. Inggih. Nah, ulun tertarik pian tadi menyambat pemerintah. Nah, menurut pian lah Bunda lah selaku yang bahasanya ini melihat, meneliti lah bahasanya tuh. Wahini kayapa gerang menurut pian peran pemerintah nih nah dalam bahasanya menjaga pelestarian Pasar Terapung ini tetap ada, bahasanya amunnya ibaratkan urang bajujual aja wahini ekonomi lemah, amunnya ibaratkan orang berwisata mungkin urang cuma melihat oh Pasar Terapung bebaya pasar aja di atas sungai, acil-acilnya paling yang banyak bejujual acil-acil, nya bepantun-pantun. Mungkin orang suatu saat kena kan akan bahasanya kayak bosan, kayak tulai kaya itu. Nah, wahini pian melihat lah peran pemerintah tuh sejauh mana supaya tetap membudayakan nih Bunda? So, ulun, kami amatin semua lama sudah bagus, sudah bagus. Hanya itu yang memang perlu dibuat lagi konsep-konsep baru supaya urang belawas di situ. Ada yang dilihati hanyar lagi, itu aja. Jadi jar ulun padahkan tadi ada atraksi budaya, tapi mungkin inya belajar di situ. Karena kan sekarang berubah jua, turis tuh sudah berubah. Turis tuh kada lagi wahini ketuju melihat, tapi melihat lebih dalam. Mencobai. Mencobai. Jadi karena terbiasa ini sudah kita lah secara online lah. Kan Pasar Terapung sudah disyiarkan ya online lah. Tentu urang tuh handak merasa, mencium, meraba. Nah, jadi rasa kepekaan itu nang sekarang ini lagi tren wisata, wisatawan mencoba bagaimana sih kepekaan bersama masyarakat. Nah, itu nang dikisahkannya. Jadi dikisahkannya tuh kayapa inya memasak lawan acil-acil, kayapa inya menyusun-nyusun sayur wan acil, kayapa inya bakayu umpat sorang ke Pasar Terapung, itu lagi nang kita belum lihat. Jadi kesananya lagi di sini sudah ada etalase nang apa sudah ada. Kesananya lagi kita belum. Prosesnya. Prosesnya. Nah, itu yang bisa luar biasa amunnya diangkat. Pian sidin-sidin anu nih bubuhan pariwisata nih, mah bagus banar tuh konten-konten lagi keren-keren nah, kada habis konten di Pasar Terapung itu sebujurannya. Mun dari subuh kita jam 2 mengonten sama kada habis konten-konten, kada habis. Nah, menarik. Menarik banar gasan diangkat kaya itu Bunda lah. Oh, luar biasa Lydia ai. Amun lawan Ibu Sri ini kita bapandiran banyak banar nang kawa kita umpati pandiran sidin. Nah, mungkin kita jua sebagai nang anum-anum kawa jua membantu maulah konten-konten gasan acil-acil Pasar Terapung kaya itu Bunda lah. Apalagi kan Bunda ini langsung terjun dan mengamati langsung kaya itulah supaya kawa mempertahankan dan menarik minat-minat masyarakat tadi dengan konsep-konsepnya dari pian jua yang bisa berkolaborasi dengan pihak-pihak terkait di banua kita. Luar biasa banar. Tapi amunnya ujar pian sorangan nah Bunda lah gasan masyarakat ini apa gerang menariknya Pasar Terapung ini, kan kita ada akad jualnya jua kaya itulah Bunda lah, akad jual belinya selain tukar jual kaya itulah, mbah itu apa yang kawa menjadi daya tariknya Pasar Terapung ini yang harus banar dikunjungi lawan urang-urang banua kita nih nah Bunda yang pian lihat sejauh ini? Suasana waktu kesananya tuh lah asik jua ya. Jadi kita melihat pemandangan sungai baisukan tuh keren. Bagus tuh. Habis itu bersama acil-acil situasi itu, nah itu bagus. Ya dan memang satu sisi itu kita harus jua pang maulah itu lebih kreatif. Nah, di situ anak-anak muda, kayapa gerang Pasar Terapung kreatif. Nah, itu yang nang kita juga anu nih menantang bubuhan nang anum-anum pian nih dikreatifkan tuh kayapa Pasar Terapung itu supaya beda. Tapi jangan meninggalakan jua yang akad itu tetap ada. Nah, akad itu bisa dinaikkan lagi sebagai konten yang khas. Nah, selama ini nah jual ini kan itu satu sisi urang tuh biasa aja. Kita bilang, ih biasa aja kaya itu. Tapi nang urang lain melihat itu luar biasa. Bujur. Aku kadada. Kita aja Bunda. Jadi aku kadada Sri menemui di Jawa nang urang baakad. Banjar aja nang ada. Ulun takoni kawan, apa nang paling ikam, apa tuh nah, handaki ikam ganang belanja di Banjar lawan belanja di wadah ikam wahini. Baakad urang kita tuh, jarnya. Ingat banar aku jar. Itu nang melekat banar. Nah, itu sebenarnya nang jadi ada konten-konten khusus lokalitas yang diangkat. Yang kawa diangkat. Sayangnya wahini kekanakan kita kada ketuju belajar-belajar lokalitas, kenapa lah? Nah, Bunda lah, ulun takana yang akad tuh gin takananya mun ulun keluar lah belanja di luar misalnya bejalanan, ulun rancak keceplosan yang tukar jual, jadi nang urang penjualnya tuh kayak, Hah? Jadi ulun sambatnya ini budaya kami di Banjar, Pak ai, Bu ai. Iya, pada kita di luar kayak itu lah. Bujur banar. Jadi dikira tuh ini tuh kawa diterapkan di Barat, sekalinya daerah kita aja. Ampunnya, makanya bangga banar kita nih bisa bisi budaya-budaya nang dasar bujur mulai wayah bahari kayak itu. Bujur banar. Atau anu akad jual kreatif. Kesan anak-anak anu ini bisa aja kalau anak sekarang tuh luar biasa pang apa nang ide-ide kreatifnya tuh. Nggih, intinya berarti lah Bunda lah, banyak banar yang bisa kita pelajari, dijadikan apa nilai-nilai kehidupan dari budaya etos begawinya acil-acilnya itu, budayanya sendiri lawan akad jualnya tuh tadi. Nah, tapi Bunda sayang banar nah kita nah program kita nih bebatas waktu. Ya, sudah ini sudah sekali. Rasa rasa hanyar aja kita bapandiran. Udah sampai banar pang lo amunnya sudah rasa hanyar banar nah bapandiran lawan Bunda Sri jua, Lydia lah, sekalinya banyak banar yang kawa dijual dari budaya Pasar Terapung ini, nang mana harus sama-sama kita jaga dan lestarikan jua lah, maumpati Bunda Sri jua nah, jangan mau kalah generasi anum lawan sidin gitu kula-kula lah. Nah, ini salah satu contoh beliau nih etos begawi khususnya para perempuan. Nah, itu pang tadi karena kita aduh bebatas waktu padahal banyak banar yang hendak kita tetakuni banar, jadi akhirnya kita bah pamitan aja dulu lah. Bujur, kami ucapkan terima kasih jua lah Bunda Sri, mudahan pian selalu sehat wan kawa tarus maarahkan kami-kami nang anum nih supaya kawa umpat jua nah berkontribusi gasan banua kita. Bujur banar. Badapatan pulang. Nah, Bunda, kami ini setiap closingan kita ada ngarannya jargon. Karena mun kita menyambat jangan supan, apa namanya, habar banua, kena sambatannya jangan supan bebahasa Banjar. Kita lihat ke sana Bunda lah. Yuk Ziza, mulai. Ke sana berarti. Sini kita. Nah, ayo Ziza kita. Nah, kula-kula habar banua sabarataan. Akhir kata, ulun Aziza pamit undur diri. Terima kasih bubuhan pian sudah mangawani kami di Ahad Kamaring ini. Kita batamuan pulang di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan minggu depan. Bujur. Nah, kula-kula lah. Bunda, satu, dua, tiga, jangan supan babahasa Banjar. Nah, alhamdulillah bener.